Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Arakan Rohingya Salvation Army loiyóre Mog terrorist ókkol loi maramari óiye de endilla kessú hóbor. Yar baade ARSA de RSO re bazai diyóre Mogor bodda bodda midiyattu kessú hóbor nelaiye, iín onoráre añí zanaiyum. Yar baade ar Bangladecor refugee camp or mazé Bangladecor hókumotor torfóttu endilla goni goni beca beci dahait ókkolore dóijje de, bodda bodda dahait ókkol, iínor babote kessú hóbor asé báiyain ól. Aziya tarík óilde 26 tarík, 1 mac, 2025, din óilde aziya roibar. Te foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre ziín niki maramari óiye de asé, iínor babote zanaiyum báiyain ól. Te foila cúruttu e hotágan añáráttu zana foredde, Mongdu Bustangore kobza goijjé hoiyére Mog bagi, Mog terrorist ókkole beca beci zulum ókkol Rohingya koumor uore címar baára cúru gorí diyé. Ar aziya Mog bagi ókkolor zulumor zoriya Rohingya koumor hon hálot ói giyé hoiyé de hoi faro. Te yar baade yó Rohingya bútore kessú endilla nojuwan morot fuain ókkol, ze tará niki nizor fuzi, nizor azadi, nizor kúcire kurban goríyore, mone hoilé nizor jan diya foillé de mozlum Rohingya koumore e zalem ókkolor zulumottu basaiyum hoiyóre lorai ókkol gorédde, Mongdut óite, Busidong óite, endilla zaga baza mazé onorá dekór fúnor. Toi ítara endilla soledde Januari macor 24 taríkor din, buijjó né, ziya añárar Busidongor mazé, añárar Busidongor uttoror saide, buijjó né, onorá kessúye sinó diya táibo, ar kessúye nosinó, añára siní ende. Ziyán niki Ngainchong hoiyóre fara asé, yáto Delfara hoiyóre fara asé de asé. Yíanor mazé 26 taríkor din endilla dinor 2:30 bazottú dóra dóriyoré azinna asorottú fonjotto, yáni 5 baze fonjotto Mog bagi ókkol loiyóre uggúa maramari óiye hoddé zana giyé dóro goríyoré. Te ze maramari uáre endilla mani ki nohó Delfarar mazé mani ki nohó ARSAr torfóttu endilla ziín fighter ókkol asé de asé, ítara sairó dhaktu gíri baade Mog bagi ókkolore dóro gorí mari diyé hoddé zana giyé. Ar ítarar zibá niki fight maramari soillé de asé, 2.5 gónta háñsa háñsi endilla sidá soillé, ze maramari uá ónor zoriya 14 zon háñsa háñsi Mog bagi ókkol jahannamot giyé goi. Yar baade aró 17 zon háñsa háñsi beca beci serious hísabe gáli óiyoré endilla dái goi hoddé endilla zana giyé. Toi yar baade báiyain ól, ekkán hotá ARSAr torfóttu yar age yó boóut bar zanai diyé de asé, yá yó zanai der ódode. Toi onoráre añí lastottu ekká goríyoré mesal diyoré buzáiyum kiyólla hoddé hoilé. Toi hotá baçír mazé hoitó sádde hoilé baçí zeddúr niki ethnic koum ókkol asé de asé, Mog bagir fúañti miliyóre ham gorér, yar baade aza goré, lora sora goré de asé. Ítarare Mog bagir fúañti aza nogoríbolla, solasol nogoríbolla, Mog bagir hémayot nogoríbolla mana gorédde. Toi kiyólla hoddé hoilé ARSAr torfóttu ziín niki hámla gorédde asé, hámla gorédde eçe mumikká zodi tuáñra Mog bagir fúañti asó de hoilé, tuáñra Mog bagi né naki tuáñra awam pablik honó ítara nosaibó. Buijjó né, ek caittá maribó de eçe tuáñra zaibá goi. Te étolla bóli age dóra ítara úñciyar di warning diyóre onoráre zanar. Onorá só Arkanor mazé, ohónor thaimor mazé, ohón no, aziyattú bosór age dóra dóriyoré bosór háñsa asór goi. Mog bagi ókkol eén uggúa cátta nai de ARSAr torfóttu fiça no hádde. Buijjó né? Ítarar gáñthi mazé óite, murar bútore óite, rastattú aza gorédde, eçe óite, dhoilla borilla zaga ókkolor mazé. Te ohónor thaimor mazé dahá za de, hóde Arkanor mazé hóde military nai, hóde Mog bagi hóde ekká powerful óiye né hoiyóre, Mog bagir fúañti miliyóre dhoilla borilla goródde dahá zar. Te hás goríyoré e hotágan zana foribó de báiyain ól, zetará niki dece bidece asé de asé, ítara hoi no faro. Decór bútore zetará asé, ítara hoi faro already. Beca beci endilla especially koum añárar gínottú óite aró oinno oinno koum ókkol asé. Oinno koumottú aró koum añárar gín beci hás goríyoré buijjó né, hók hotá zari fara foribó. Zetará niki Mog bagir fúañti mili miliyóre oicár kiyamot ókkol maincóre hóran ferecan ókkol gorédde dahá zar, buijjó né ziya. Te ítara bar bar warning ókkol ARSAr torfóttu donor wajá ki, tuáñra gom bonon, sóiyi rastar mazé aiyón, ar Mog bagir fúañti dhoilla borilla zaga ókkolor mazé nozon. Kiyólla faida óibo de Mog bagittú, ódode ARSAr torfóttu zodi hámla gorédde hoddé hoilé nuksan óibo de tuáñra nizor koumor bútore. Te yar baade báiyain ól arekkán beci zoruri hóbor, ARSA de RSO loiyóre bazáiyoré endilla Mogor bodda bodda midiya ókkolor mazé leikké de dahá zar, lamba lamba gorí leikké ítara, onoráre añí kúlasa goríyoré hokkán anik buzái di. Yáni Mog bagir boro zibá niki hotá hoibar ejazot asé de, Kainsuka hoiyóre zibá asé, ítar torfóttu hoiyé hoiyóre Mogor midiyar mazé leikké de, hóde Arkanor mazé ziín niki awam pablik ókkol asé, Ítara hoóde beca beci hoóde dhoror mazé asé, ítara hoóde aá zaa goittó hoóde muckil ói giyé goi, ocánti perecanir mazé asé, buijjó né, bica kina goittó zai no farer, uániyan mas tas dóilla bodoilla uániyan saitó zai no farer. Hoóde endilla beca beci hoóde hálot nazuk ói giyé goi. Étolla bóliyóre hoóde ziín niki Arkanor mazé awam pablik ókkol asé de asé, ítararé hoóde añára, ítara nizeré nize héfazot gorí fare de, buijjó né, ítara nizeré nize sefti táki fare de, yáni ítararé hámla goré de éntu basi fare de, endilla hoóde ítararé añára training diyum. Hoóde ar ítararé hoóde endilla zulum ókkol, dhoilla bodoilla ókkol goré de ín hoóde ARSA de RSO, buijjó né, ziín niki musolman hátiyar dóre party ókkol asé, yar baade hoóde ítara hoóde ítararé mari féler, ítararé dóri loi zar goi, ítara en gorér, un gorér, dhoilla bodoilla goríyoré hoór. Te bái enol yían Mogor midiyar mazé aró lamba lamba goríyoré leikké de asé, aññí edduní nohoóir, onoráre aññí ekká gorí hólase yían buzái diyí de, ehón hotá edde ki hoóbar ono bái enol. Ehón asól hotá óile Arkanor mazé honó RSO FRSO hodó nái, sirif ARSA asé de, buijjó né? Te ARSAr torfóttu zodi awam pablik ókkolóre maritó, Mok-Dumoré zulum goritó awam pablik ókkolóre, Ruáingga koumottú aró házar gunná Mok bagi ókkol dáito goi. Buijjó né? Ruáingga koumor zedún fara ókkol fura diyé de asé, edún edún doce dún Mogor fara ókkol Ruáinggaye fura di faitto. Buijjó né? Te ARSAye honódin honó hálotor mazé awam pablik ókkolóre zulum nogoré, endilla fara ókkol fura node goi. Buijjó né ziya? Te asól hotá óilde, Mok bagi ókkole zaga ba zagar mazé beca beci ARSAr torfóttu fiça hár. Yíanolla bóliyóre ehón Mok bagi ókkolor hálot hondilla ói giyé hoilé, ítara rastattú aá zaa goittó uddúa endilla, mani ki nohó, ziín niki beng tuwa de, fúañ tuwa de Mok ókkol asé uá, íinor dhoilla goríyoré civilian ókkolor longi adde dutire finíyoré endilla goríyoré solasol gorá forer. Buijjó né ziya? Te asólor mazé ítara nize zulum hádde yían, ítara Mok bagi ókkole mani awam pablikor uzu fit gorí dedde. Yar baade ehón Arkan hotá aiyér de, ziín niki Arkanor mazé awam pablik ókkol asé, ítararé héfazotilla, ítarar seftilla training ógaira der hoiyóre ítara hoóra. Asólor mazé ítarar héfazotilla, ítarar seftilla no. Buijjó niya? Mok bagi ókkole Ruáingga koumor óite, Murungor óite, endilla aró dhoilla bodhoilla zeggún ethnic koum ókkol asé de asé, ítararé bola zori dóri dóriyoré Mok bagi ókkole training di diyoré, endilla hátiyar dóribolla bóliyoré ítararé estemal gorédde military loi óite, yar baade Ruáingga koumor hátiyar dóre ARSA tonzim zibá asé íbar loiyoré. Asól hotá óilde yían. Te yíanoré ehón ítara ki gorér? Ítarar seftilla training diye hoiyóre, mani ki nohó, duniyar muúntu basi faribólla, yáni añára awam pablik ókkolóre dóri dóri noloi zair, awam pablik ókkolóre bola zori dóri dóri training nodir. Te añára ítararé dilíyo ítarar seftilla, ítarar héfazotilla training didde, ítararé Ruáinggar folana hátiyar dóraiyé maredde, en gorédde, on gorédde, íkka hoiyóre ítara nizeré nize basibólla. Lekin Mok Murung ókkole dhoilla borilla, Sammo, Kumi dhoilla borilla, ítara ziín niki Arkan sári dár goidé asé, ítara nize baze hoóruwa. Añárar beçaindóre, añárar fuaindóre, añárar zerhoindóre Mok bagi ókkole bola zori dóri dóri loi zargói, loi zaiyóre training der, ítarar hóbor sor ói giyé goi, en ói giyé goi, en ói giyé goi. Bolke ítara ek hotá serang dóri dóriyoré, nam dóri dóriyoré, hon farattú hodin, hozon loi giyé goi de, hon tarikor din loi giyé de, boc hodún de, ki nam de, buijjó né, Murung Turung koum ókkol ziín niki asé, ítarar murubbi ókkolor torfóttu social media mazé, Mogor bodda bodda media mazé tulí der uwá ín uwá. Buijjó né? Toi ehón Mok bagi ókkole basi faribólla sirif yían íkka firai diyé de uwá. Buijjó né? Mani ítarar héfazotilla, ítarar seftilla añára training didde, ARSAttú basabólla, en goríbolla, en goríbolla. ARSAttú hó taráre basa forer. Buijjó né? ARSAye honódin ítararé no mare, awam pablik ókkolore. ARSAye mare de, ziín Mok bagi, Mok terrorist ókkol Ruáingga koumoré zulum gorédde asé. Ruáinggar fara fara zaiyóre, Ruáingga koumoré zulum gorér, marfit gorér, dóri loi zargói, dahati gorér, goru, sool, buijjó né ziya, yar baade endilla totor hari ókkol óite asé né nai, dana, ziín asé eriya Ruáingga koumor, ín bekkún dahati gorí gorí loi za duwa rasta foiçáttu uwá, gari bori bori, tharak bori bori, ARSAye íinoré mare de. Buijjó né, ARSAye awam pablik ókkol aza goré de íinoré no mare. Te hísabe Mok bagi ókkole sirif firai didde íkka uwá. Yar baade goto hailla foór duwa Bangladecor hókumotor torfóttu hoduggún goru ókkol de ze Mok bagi ókkole Ruáingga koumottú dóri dóri loiyóre Bangladecor ókkole bisedde. Buijjó né, Bangladecor border guard fulicor torfóttu de ze hodo duwa. Yar baade ar diyan tinan Bangladecor hóbor asé, dahait ókkol de ze, dahait ókkole manúic ókkol kidnap gorí loi giyé de, endilla beca beci manúic ókkolore basai loi giyé de Bangladecor fulicor torfóttu endilla hóbor. Te diyan tinan asé, onoráre añí baçí baçí gorí buzái di. Foila cúruttu fotór mazé dekóddiya, itará duizon dahait bicí deri foijjonto manúic ókkolóre dóri dóri loi zaiyóre kidnap gorí thiañ foicá gunári loitó de endilla. Te soledde Januari macór 24 tarikór din, yáni cúkurbaror din, Bangladecór hókumotor torfóttu duizon dahait iínoré dóijje. Endilla aró 10 zonottú dóra dóri óre 15 zon hañsé hañsé dahait ókkol dáiye goi. Te ítararé Bangladecór fulicor torfóttu tuat asé en hoiyóre leikké. Endilla Bangladecór uggúa fulicor boro, zibár nam óilde Superintendent Muhammad Rahmatullah hoiyóre nam fulicor boro óriya. Íbar torfóttu hoiyé de motafe, éçe ziín niki itará manúic ókkolóre dóri loi giyé goi de asé, aziyattú bicí deri foijjonto óre endilla 7ta 2 háfta age dóra loi giyé goi de endilla 15 zon hañsé hañsé manúic ókkolóre Bangladecór fulicor torfóttu basai loiyé hoódde zana giyé. Te 15 zon iínor mazé fañs zon óilde Bangladecítta manúic, gerami manúic, ar 10 zon óilde añárar Rohingya koum. Te 15 zon total iínor mazé sówa hañsé hañsé guri guri fuain ókkol asé. Buijjó niya? Ítararé itará dóri loi zai baade éçe murá bútore rakíl. Te rakí baade ítararé egana gucíttu dhoilla bodhoilla dómki ógaira diyóre, video ógaira di social media mazé ziín niki onorá dekó, zalem ókkole, dahait ókkole, manúic ókkole dóri loi zai, foto video ókkol dhoilla bodhoilla gorí óre bair goré de. Te endilla gorí gorí óre thiañ foicá usól goré, thiañ foicá usól gorí baade manúic iínoré eri de. Itará endilla gorí de eriya. Toi itará duní zon, yar baade itarár gengor mazé aró kissú manúic accíl. Toi itará bicí deri foijjonto iín gorédde, manúic ókkolóre dóri loi zai, loi zai gunári giló de, ziínor mazé Rohingya ókkolóre yó loi za, yar baade Bangladecítta manúic ókkolóre yó loi za, loi zai itará goré. Te háir zeén ók, dahait itará duní zonoré dóri félaiyé, yar baade ar ziín niki 15 zon hañsé hañsé manúic basai loiyé de asé, ítararé endilla Bangladecór hókumotor torfóttu endilla hefazoti zagar mazé raikké ar mumkin ítarar uore ziyán ziyán gorá foré ítara yían goríbo en hoiyóre leikké. Te hóbor bicí lamba bái, enólla onoráre añí baçí gorí buzái di de zani faro fán. Yar baade endilla goto háliya aró ekkán hóbor publish óiye Bangladecór media mazé leikké de motafe Januarir 25 tarikór din ba nelai de eriya. Bangladecór zibá niki fulic department asé de asé, ítarar torfóttu 14 wá hañsé hañsé Rohingya, yar baade ar tinnúa óilde Bangladeci manúic ókkol, yar baade uggúa dalal ó. Buijjó niya? Ítara bekkúnoré endilla Malaysia loi zaibólla bóliyoré dalal ókkolé endilla loi zadde dhíka de ar dhíkar mazé lorasora gorédde, activity ókkol gorédde, iínor babote zani fari baade endilla uggúa cuppe cappe operation solaiyé Bangladecór fulicor torfóttu. Te goto háliya azinna time 3 baze de tunor mazé Bangladecór time eriya, ziyán niki bas sora hoódde asé Bangladecór mazé. Yíanor elakar mazé zaiyóre ítararé dóijje en hoódde eriya, buijjó né ze. Toi ziínor mazé niki tinnúa Bangladecítta, yar baade ar uggúa guri fua, morot fua, yar baade ar 14 wá hañsé hañsé Rohingya ókkol, ziínor mazé maiyafuain, morotfuain, maiya zuaiya. Toi iín bekkúnoré Bangladecór hókumotor torfóttu dóijje, dóri baade ziín niki fulic department asé de asé, ítarar hañsé foóñsai diyé en hoiyóre leikké, iín lamba gorí leikké de asé bái, enólla onoráre añí baçí gorí óre buzái di de. Yar baade endilla aró ekkán Bangladec Rohingya refugee camp ottú neli aiccé de endilla ekkán hóbor. Endilla añárar Arkanor Kullungor zibá niki uggúa Mustafa Kamal hoiyóre, íta uggúa bodda dahait, buijjó niya, ziín niki dahait ókkolor soddar ókkol asé de asé Bangladecór refugee camp mazé, endilla dahait ókkolor soddar ókkolor bútore íta uggúa soddar eriya Mustafa Kamal hoódde, íte Kullungor bóle asól. Toi Bangladecór ziín niki APBN fulic asé de asé, ítarar torfóttu ítararé dóri loi giyé goi hoódde zana giyé. Toi íte Bangladecór refugee camp or mazé zeto kisímor niki crime ókkol asé de asé, íinor mazé íte cámil asé hoódde endilla zana giyé, manúic ókkolóre kún karaba gorá, baade kidnap gorí óre loi za, ziín niki asé de asé, íinot óite, yar baade maramari óite, yar baade zeto kisímor zulum ókkol goré eriya, íinor mazé íte mani cámil asé de yían Bangladecór hókumote zani fari baade ítara zaiyóre dóri loi giyé goi hoódde zana giyé. Yar baade bái enol, eçé hoitó sailé de Bangladecór refugee camp or aró dhoilla bodhoilla bicí hóbor ókkol asé yá. Yar baade ar kessú manúic ókkole Rohingya koumolla hátiyar dóriyoré Rohingya koumoré basaibó hoiyóre Bangladecór refugee camp or mazé zulum gorédde dhoilla bodhoilla kisímor endilla yó bicí neli aiyédde dahá zar. Toi házuri óre bái enol Rohingya koume saáde tuáñra bekkún sairó bái endilla goto December macór 25 tarikká ziín niki hodún tuáñra slogan ókkol lagaila de asé. Buijjó niya? Toi sirif ibá no, yar bicí deri foijjonto goríyum, goríyum, goríyum hoi hoiyóre, lekin nizor koumolla ham goródde de kessú dahá no zar. Lekin koumoré zulum gorá zibá asé de asé, ibá aijjó foijjonto eri no zar de dahá zar. Te hás gorí óre Rohingya koume request gorédde, zeéndilla niki Rohingya koumor hókkor tonzim, Arakan Rohingya Salvation Army hoi zetará asé, ítara zeéndilla niki Arakanor mazé Rohingya koumolla mehénnot gorér, faille onorá yó zaiyóre yían goró, zeéndilla niki onorár zubane yar age hoóile ettehad óiye, ettefak óiye hoiyóre. Te sirif ettehad, ettefak namor óile noóibo, hamor ówa foribó, en hoór Rohingya koum, buijjó niya? Háir, hotá hoitó sailé bái, enol beci asé, lamba ói giyé, céc gorí dir.